To tala milorhweni mani tshame a kaya milorhweni loko ni pfuka la Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yo of course hoy namuntlha hi ta hi kha hi lwela hi papa Rhulani of course hi kha hi update about condition ya yona then from there of course ho hi ta hi kha hi hetelela hi DJ Gift loyi hi nga ta hi kha hi n'wi linka very very na hlawusikiza man yeah so based on our previous update mi nga mi swona of course forum a fika hi update a fika hi kombisa ku ya hi le ka ICU ya swi kota no vulavula ya yona yi vavisekile but at least ya swi kota no vulavula and stuff like that ma yona mhaka leyiwa so ka of course ra ti 1 ta April no hlamala hi ti-images kha ti trenda everywhere on Facebook tanihileswi mi swi vonaka kwalano so swi tikomba yi ri right ya yi right hi vona tani yi right no vula leyi ya kota ku va yi vulavula then ya after ku va ku ni langutisa for a while ni fike ni kuma ku the main source kahle kahle laha ku hi leswi ni swi vonisaka swona i channel of course ya Gaza TV video yi kona le ni ngo vekela nyana hi short clip you can go and watch the whole video ka Gaza TV on YouTube. A ni ta vula ku la mandanda se problem ya mandanda so ke a va swi tivi a ni vanhu vo kula xivungu xilungu Tihove ke? A ni ta ta vula tihove loko tihove ti ndzi huma ka tihove ra xichasani ya ezevhete ezevhete a swa ku yi le ka xibedhlele xa matimba laha yi ri va ta na swilungulungulungu vanhu va kona and stuff like that so how hi nga vula tani mhaka kahle video yi kona le ka his channel yi kota no vulavula yi vulavula normal as you can hear so loko munhu a za a kota ku vulavula swi huma kahle swi loko a swi ya kha swi ya kona ya yi le ku holeni laha va te hi vuloyi hi nga va vona kha vulavula swilo swa maharihari hayi hi ta va vuyela hi ta yi sendela ti-screenshots and then of course hi kha hi vuya ka timhaka of course ta hlawusikiza of course loyi hi nga ta hi kha n'wi linka na DJ Gift ma yona mhaka leyi so ka siku of course ra ti 1 ta April ni fika ni hlamala mina or ni hlamarini ah okay to xo confirmeka ke ni fike hi vona hlawusikiza of course a fika tsala ku track featuring Benny Mayengani so clearly hi yona beef to DJ Gift ku ya hi sweswi hopefully a vo bayizisa mara ku hi sweswi track 6 vhele vhele tanihi swi swona i beef to DJ Gift a ku ta kha ku hisa swinene Benny Man president yi ta yi kha yi feature tanihi sweswi mi swi vona kwalano heyi ti ta kha ti vuya ti ta kha ti vuya a na ku mhaka yi ntsanani ne na DJ Gift a fika a tsala ku 6 a ku mbuti meaning swa ku na yena hi side ra yena i na i na beef ya yena se hi kona swa kanakanisa yena ku to chuhisetana or it's real hi ta hi kha hi vone swo mara na yena DJ Gift i ri na hi beef na yo hopefully hinkwako ti-beef ti kona hi nga namba man hey beef no ya namba man hey ni ti komba ku tiya ku jikijeleneni laha ku ta kha ku hisa strong but what do you think Master T I believe so ku hi sayiti ra mina I believe va ta va nga ri ku tlangeni man ti-beef ti kona ti-beef ti kona DJ Gift lembe ri i tikomba a kwatile na ngoma swi vona and stuff like that he has to win he has to win fika defender side ra vona ra le Centurion ya this year fika a wina kahle kahle ku ku va a fair game hi leswo loko ri amukeza swi sika banda kombela mi tika subscribe kahle kahle mani mani swi twisisi ku why i ri na moya wo lava ku pakapaka loko we swilo i vona swi vekiwile laha i lava ku paka loko i vona swi vekiwile laha i lava ku paka loko mi n'wi nyosola ni sala ni swi lava se a na ha swi tivi se ni ya lavela sayiti rihi mabandi ta teke veka leyi ni teke veka leyi loko ni lava ni nga swi kumi why loko i lava swo pakapaka i nga i nga i nga kumi ntirho exopeni mi ya paka kona phela swi sala swi xanisa mina we we i ri wo sasa i mafunda i swi sala swi xanisa mina ni sala ni lava swilo ni nga swi why swi swin'wana tshikela mina n'winyi wa swona i va i va va hi futa leri nga ndlwini ya mina a wu tshami kona musi he i futa ku hangalasa swi a wu tshami kona a hi le ka n'wina mi ku futa leri nga la ri vava wena hi rizini a ni swi twisisi i vava hi futa ra la i khe i tshama xitandini xa vatswari va wena a swi twali phela ni le ku hlamaleni ni le ni le ku laveka masoki masokisi ma mina ni mavo i teki i ya panga ko tivi wena loko mi nga ha swi lavi swa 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 laha muti lowu hi ku miri ku na futa ni nga ha ti e loko futa ra mina ri ku karhata i nga ha ti hi swo munhu ta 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 pakapaka swilo la swi sala swi xanisa ni loko laveka swilo ni swi voni sweswo i pakini n'wa n'wa n'wa. Loko futa ra mina ri ku karhati nga hati tshama kwale ka n'wina a ni ku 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 nga basa. Ni ngo xanisi tshama kwale ka n'wina a ni ku basile kona.